Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalanai Media News Group or member ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, acá gorí mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Yar baade yiántun arekkán Borma zubanor video clip, 1 minit 52 sekend. Eçé ze buijjá uggwá border, íte hoódde Rohingyar KTA thaimot ARSA hoódde híbare Sinaye bóle 50,000 AK-47 dibálla bóliyóre hoiyé. Ki hoiyé dé? Sinaye Rohingyar dase ARSA tonzim íbare AK-47 50,000 dibálla bóliyóre hoiyé. Toi ítar hotá óilde, endilla zodi ARSA party hoódde híbare 50,000 AK-47 diba hoódde yián ekkán moksód óiye dé, hoódde yián diyóre Mog bagire hoódde tholang gorí Arkanore yián kobza goráibolla. Arkanore kobza goríyóre Sinaye dase, yián zin asé, simangi ókkol asé, kepuru simangi ókkol asé, simanar maze pipeline ókkol asé, gasor line ókkol asé, inore dase kabi goríbolla, inore sólibolla. Sinar dase tijarot yián sólibolla, e ARSAre dase AK-47 50,000 diyóre dase Arkanore Mog bagire tholang gorá di, Mog bagire mari, Mog bagire duñrai, e kobza goráibolla, Sinaye dase ARSAre e dui hátiyar in dibolla hoódde. Ítar hotá óilde. Íte hoódde zodi endilla hoódde óile hoódde añárattú yián ot beci ucíyar táa foribó. Bana sirif, mane, añára yalla no. Hé, Mogor partylla no. Fura hoódde Amerikar ziyán ekkán giya asé, híyan uore hoódde, mane, musibot foribó goi. Híyan uore, mane, rukawot foribó goi. Yián añárattú beci kucíc gorí za foribó, ham yián óito no dibolla. Yián hoitó saádde íte hotá buijjó né? Yián gorónor maze AK-47 50,000 dase, ARSA hoódde party ibare diyóre dase, Arkanore kobza gorá bái Sinaye, ó edin simangi ókkol asé, Sinar tijarot ókkol asé Arkanor maze, kepuru dase, gasor pipeline tailine zin ókkol asé. Yar age hóboror maze fúni de 11 wan howá factory asé bóle Arkanor maze Sinar gasor pipeline ite loi. Ín bekkúnore zete kobza gorá dibolla ARSA diyóre, ítare ARSAre hátiyar di, ín Sinaye dase yián goríbolla saádde, yián goillé, hoódde Amerikar ziyán ekkán nozoriya asé, yián uore dabó foribó, hoódde añára yián bilkúl óito di no faijjum, beci ucíyar táa foribó, yián hoiyóre hoódde, íte koumore uskai diyóre hoódde, hotá buijjó né? E buijjá, e kutta íte. Uggwá Moggé ók, Bormaiya ók, ítar nam óiye dé Doktor Kyo Naing. Doktor Kyo Naing, ítar nam óiye dé. Añár mone hoó ibá tokriban Mog óit fare fán lage. Toi íte zin hotá hoór, online or maze aiyóre, endilla gorí duniyaire zanaiyóre, zin te hotá hoór, hás gorí ARSAre target rakíyóre. Te añára onora ítar ei gagguani yiánor mutallek añára ki buzí fari? Buzón né? Zeddur buijjó, zeddur buijjó, onora hoi aiccó. Yián añár buzár mozin, hoitó gile ki zano ni mor báiyain? Íte online or maze aiyóre hotá iín hoón, ARSAre target rakíyóre, tar koumore uskai don, mani ARSAre target rakíyóre. Sinaye hátiyar douk no douk, ARSAre support gorók no gorók, ARSAre modot gorók no gorók, lekin fura duniyai zane de Sinar dase hás karbar Arkanor maze bekkín. Te ehón Sinar loi adde Mog bagi ókkol loiyóre nozoriya ziyán accíl ekkán, yián bodoli giyé goi. Yián bekkúne zano de hotá. Yián óilde Sinaye yar age Mog bagire modot goijjíl de asé. Te ehón nozoriya yiánottú hoçai felaiyé Sinaye kella. Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí faijjé ar ehón side loiyé de Amerikar. Hotá gom gorí buza foribó iín. Side loiyé de Amerikar. Yar age Arkanore kobza goríbar age Sinattú yó modot loiyé, Sinaye modot dil. Sinaye kiyal goijjíl de Mog bagi iín dase añár kabur bútore táibo. Buijjó né? Kobza gorí zettót faijjé Mog bagiye, Amerikar side loi felaiyé, Sinar loi dase dehá zadde taallukat hom gorí felaiyé. Yián Sinaye buzí fari. Toi Sinaye ham yián gorédde endilla óit fare. Modot gorók goi, ARSAre no gorók goi. Ar dháttú ARSAye Mog bagire Arkanor zominor maze tíyaito no der. Buzón né? Mog bagire Arkanor zominor maze tiyai don de, dekór onora halot. Iín añáttu hoó no forer. ARSA ye ki gorer hoóde moidanor maze yián onora dekór, Mog bagire kura somar mare. Buzón na? Ar dháktu militari hókumote óde óde Sinar bodol, bol loiyóre, Sinar théla loi, zaga bor zaga, deikkó onora, Pokto óite, Cópiyo óite, endilla, zaga zaga de asé, háwai hámela gorí, Mog ókkol sang sang morer. Mog bagi héttu dái no farer. Dáiyore ikká aile Bangladecor uzu faraite saile hénti ARSA ye marer. Sur gorí faraile Bangladecor hókumote dóri fele, dekór onora. Tóile Mog bagittú ehón dáibolla zaga nai. Kiyólla Mog bagi munafiki goijjé foila cúrur maze Mog bagire tuli dil de militari. Rohingyare genocide goríbolla saiya. Mog bagir bálai soiya. Foila cúrur maze banai dil de militari ye hókumote Mog bagire Rohingyare genocide goríbolla. Rohingyare genocide gorí fele mili zuli tará. Ahéritte foila cúrur Mog bagir beimani óil de militari loi. Ar bar militarittu Mog bagi de asé, Arkanore kobza gorí felaiye. Ín goijjé de har modot loi? Sinar modot loi beci bák Mog bagi ókkole. Yar bar Sinar loiyore beimani gorí felaiye. Sinar sáit eri diyore Mog bagiye Amerikar sáit dóijje onora dekór. Tóile iín de asé Sine eta ar bái. Tóile ham yián ARSA re modot gorók goi no gorók goi, yiánore te ekkán bahana di. Itar moksod óiye de ARSA re mani kúla tamagar nozoror maze, Amerikar nozoror maze de asé ducmon banai don, terrorist banai don. Táke yar age zendilla Filipinor maze de asé Abu Sayyaf hoó de uggwá party accíl, Mujahid party. Híbare, Amerika golaiyore maraiyé de Filipinor maze. Hálake Allah hoó de sobor gor. Filipinor zin musolman accíl, ítara azadi fai giyé, ítara azadi diya foijjé, ítara hók diya foijjé. Zendilla bok goi. Abu Sayyaf party re marail de Amerikar diyore. Yá iyó de asé ARSA re héndilla target rakíyore Amerikar di maraibólla ite uskainna hotá ite hoó de. Itarar moksod óiye de koumore uskai di, hé, ARSA re duniyair nozoror maze hóraf banai don. Amerikar ahérit te Amerikar uore niye hotá hoó. Sinaye de asé ARSA re modot gorer, AK-45 de asé 50,000. Táke Arkanore somali farban, Sinar kabu maze rai farban, ARSA r modot loi en hoito sar de ite. Hoó de yián hoó de añára hoito dine hoijjum, yián óile Amerikar loddo muckil asé, Amerikar nozoriya ziyán asé Arkanor maze. Yián udda hoó de ite bon goraibólla sar de. Táke Amerikare uskai di, hé, duniyare uskai di, ARSA re terrorist banaiyore duniyait marabon. Itar moksod yián loiyore ite hotá yián hoó de yián be clear. Hé, buijjó né mor báiyain? Lekin, incállah, biiznillah, ei tarar ganda erada, ganda koum iín, ganda erada iín honó dino kamiyab no óibo, incállah, biiznillah. Hálot ze hálot ói aiyér, hé, miyula óile boiyar ba zodde de yián bekkúne zano. Icára buzá foribó añárattú. Miyula óiye diba, hámaká zod di zaibo. Boiyare hábala hálote buzá za. Miyula óiyere boiyar baile, iín zod dibo de endilla hálot dehá za. Endilla hálot zetté maze ói aiccé, ítara yián óito no dibolla kucíc gorédde. Arkanor zobinor maze hotá buijjó né? Arkanor zobinor hálot nozoriya agor íba nai, bodoli giyé goi ehón. Buijjó né? Sinaiye Mog bagir adde Amerikar planore thar faiyore Sinaiye ki gorer onora dekór. Bangladecore hondilla gori ki ki modot goijjé onora deikkó. Aró zin zin modot gora fore Sinaiye gori zaibo. Ar dháktu military thela diyore. Military de asé yara, maittiye faitto no mare, ya de asé Sinar thela loi. Ya ze mara marer. Buijjó né? Mog bagire eri tiyai no dibo. Tóile iín moksod ki Sinar? Sinaiye itarar de asé ganda plan ore thar fai Mog bagir. Amerika ye de asé Mog bagire, India ye de asé Mog bagire, Amerika loi de India loi thela di. Arkanor maze Mogor dec banaiyore Sinar addu ebola saat diye Sinaiye thar fai. Thar fai baade ham yián gorédde. Hotá buijjó né? Toi iínor ganda, ei Bugdis iínor ganda erada iín hono dino kamiyab no óibo. Buijjó né? Mog iín foila cúrur maze nomok haram military. Ar moto zaire Sinar nomok haram. Buijjó né? Tóile ítara to amar dinor torfóttu aiyóre mara dóijje. Ya hoó de, ARSA re ducmon banai do. Kiyólla daine farer, duar rasta bon gori félaiye. Onte military marer, ente daine farer. Eçe hoto daile motor ente ARSA ókkol. ARSA ye mari toba gori den. Sur gori ente goli tuli aile yo hín Bangladece dóri fele. Tóile ítarar háin nai Mog bagi ókkole. Toi ya fol kuttar dile fol ói giyé de, ite de asé, Doctor Kiyonai hoó de ite de asé, gaggu hoó de kutta gaggu hon, buijjó né, ítarar koumore uskai dibolla saá de, Amerikare uskai dibolla saá de, hákiri hotá óile mor báiyain, buijjó né. Allah iín honódine kamiyab no goríbo. Rohingyattu, Rohingyar ham Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre Gorí ro incállah, gorí yó za foribó fura koumottú. Allah bekkúnore buzíyore hókkor uore aiyóre joddojohód goríbolla, nizor hókkolla, nizor goijjé zulumor bodola Allah subhanahu wa taala fura Rohingya koumore toufik ata gorí douk. NUG háwayi hókumotor de asé, ei, Aung Kyaw Musa feriya. Ei mari midiyar torfóttu suwal asali gorédde, ei be hoódde. Mani, federal democracy aníbolla buliyóre insáni hókuk zedún asé, iín hoóde bekkún mukammal don zorurot. Éçe mazé Ruáingaré yó, Ruáingar hók Ruáingaré diya zaibou. Eén hoiyé de yíanor mazé hoóde kissú singom ókkol asé, kissú yíanor hélaf abas ókkol asé, táile yó hoóde añára Ruáingar torfóttu uggúa NUG háwayi hókumotor mazé uggúa wozir loibolla buliyóre, uggúa wonji, uggúa wozir loibolla buliyóre, Ruáingar murubbi ókkol loiyóre añára hotábattá fáisala goijjí, eén hoiyé. Hoóde yían abbára hoiba, ende buzí fara fán. NUG háwayi hókumotor kanun mozin zibá tará decór mazé federal democracy aníbolla buli sar. Yíanor mazé federal democracy aníbolla buliyóre insáni hók hoóde hín de asé hámaká don zorurot. Insáni hók diya foribó de éçe Ruáingga koumoré yó, minority koumoré yó dóde, tarare yó Ruáinggar hók diya foribó de, yían de asé tará gorí giyé de yíanor mazé kissú singom ókkol yíanor de asé hélaf abas ókkol uiththé hoór. Te abas ín táile yó Ruáinggar torfóttu uggúa háwayi hókumotor mazé wozir uggúa loibolla, uggúa wonji loibolla buliyóre ítara Ruáinggar murubbi ókkol loi de fáisala goijjé yían hoór. Buzónne? Te yían aró lamba táit fare, bakira lamba yíanor mazé ki hoiyé yían to no uçé. Te yían óilde Aung Kyaw Mur de asé interview mazé hoiyé de hotá ar iye. Ó, jazakumullah khair, assalamu alaikum.